Дорогие родители, если ваш ребенок учится в 4 классе русскоязычной школы и испытывает трудности с изучением казахского языка, вы можете обратиться по телефону, указанному на вашем экране, на WhatsApp и получить доступ к недорогим и качественным видеоурокам, в которых показано выполнение всех заданий с параллельным письменным переводом на русский язык. Сегодняшний урок мы показываем бесплатно в качестве рекламы. Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 23. Не жақсы, не жаман. Что хорошо, что плохо. На сегодняшнем уроке вы выразительно прочитаете текст и научитесь находить в нем нужную информацию. Жаңа сөздер, новые слова. Түйме, пуговица. Алдау, обманывать. Еріну, лениться. Мақұлдау, одобрять. Күту, ждать. Задание первое. Вначале прочитаем тексты о том, что такое плохо и что такое хорошо, а затем, руководствуясь ими как образцом, напишем свои примеры. Из учебника. Не жаман, что плохо. Ата-анаңды тыңдамасаң, жаман бала боласың. Если не будешь слушаться родителей, будешь плохим ребенком. Құстың ұясын бұзсаң, жаман бала боласың. Если разоришь птичье гнездо, будешь плохим ребенком. Өтірік айтсаң, жаман бала боласың. Если будешь обманывать, будешь плохим ребенком. Жалқау болсаң, жаман бала боласың. Если будешь лентяем, будешь плохим ребенком. Какие собственные предложения мы можем добавить? Сабақты оқымасаң, жаман бала боласың. Если не будешь учить уроки, будешь плохим ребенком. Ата-анаңа көмектеспесең, жаман бала боласың. Если не будешь помогать родителям, будешь плохим ребенком. Кітаптың бетін жыртсаң, жаман бала боласың. Если будешь рвать книгу, будешь плохим ребенком. Из учебника. Не жақсы, что хорошо. Ата-анаңды тыңдасаң, жақсы бала боласың. Если будешь слушаться родителей, будешь хорошим ребенком. Көгершінді аясаң, жақсы бала боласың. Если будешь жалеть голубя, будешь хорошим ребенком. Досыңа адал болсаң, жақсы бала боласың. Если будешь верным другу, будешь хорошим ребенком. Ініне қамқор болсаң, жақсы бала боласың. Если будешь заботиться о младшем брате, будешь хорошим ребенком. Какие предложения мы можем составить? Өтірік айтпасаң, жақсы бала боласың. Если не будешь обманывать, будешь хорошим ребенком. Бөлмеңді таза ұстасаң, жақсы бала боласың. Если будешь содержать в чистоте свою комнату, будешь хорошим ребенком. Сабаққа кешікпесең, жақсы бала боласың. Если не будешь опаздывать на уроки, будешь хорошим ребенком. В разделе «Назар аударайық» обратим внимание, нам показано, что слово «жалеть» произносится «аяу». Слово «гнездо» произносится «ия». Во втором задании мы должны прочитать выразительный стих Кастека Баянбая «Жақсы мен жаман» – «хорошее» и «плохое». Также обратите внимание, что слова «сену», «нану» являются синонимами и переводятся «верить», «доверять». Қайыр күтпе баладан, өз мысығын сабаған. Кім алдаса анасын, оған қалай нанарсың. Не жди хорошего от ребенка, избившего своего котенка. Как можно поверить тому, кто обманывает свою маму? Екі болса алғаны, бала ұятқа қалғаны. Ойнап жүріп жыласа, орынды емес боласа. Если получил двойку, ребенок опозорился. Если плачет во время игры, это не очень уместно. Ерінсе ол қол жуғанға, насын дейміз мұндайда. Мұнша уақыт санарлық, бар екен ғой жамандық. Если он ленится мыть руки, говорим ему грязнуля. Вот сколько плохого можно насчитать. Бәрі жақсы баланың беске оқиды сабағын. Айналайық баладан көгершінді аяған.
Ребенок, у которого все хорошо, учится на пятерке. Можно любоваться ребенком, который сжалился над голубем. Адал болса досына, азаматың осы да, ойнатса кім інісін, мақұлдаймыз мұнысын. Настоящий человек тот, кто верен другу. Одобряем мы того, кто играет с младшим братом. Уәдесін сақтаған, баланы жұрт мақтаған. Болады әлі санауға, жақсылық көп қалайда. Сдержавшего слова ребенка народ хвалит. Можно еще насчитать. Хорошего все-таки много. Давайте сделаем общие выводы по стихотворению. Итак, жаман бала – плохой ребенок. Өз мысығын сабайды, бьет свою кошку. Анасын алдайды, обманывает свою маму. Екілік баға алады, получает двойки. Ойнап жүріп жылайды, плачет во время игры. Ерініп қолын жумайды, ленится мыть руки. Жақсы бала, хороший ребенок, сабағын беске оқиды, учится на пятерке. Көгершінді аяйды, жалеет голубя. Досына адал, верен другу. Інісін қарайды, присматривает за братиком. Уәдесінде тұрады, сдерживает обещание. В третьем задании мы прочитаем и переведем предложение, а затем найдем им соответствие в стихотворении. Для этого мы каждую строчку в стихотворении пронумеровали. Егер бала мысығын сабаса, ол жақсы бала болып өспейді. Если ребенок бьет свою кошку, он не вырастет хорошим ребенком. Егер кімде-кім анасын алдаса, оған сенуге болмайды. Если кто-то обманывает свою мать, ему нельзя верить. Егер бала екілік алса, ұятқа қалғаны. Если ребенок получил двойку, он опозорился. Егер бала қолын жумаса, салақ бала болғаны. Если ребенок не помыл руки, значит он неряшливый. Егер бала көгершінді аяса, оған жем берсе, ол жақсы бала болады. Если ребенок сжалился над голубем, дал ему корм, значит он хороший ребенок. Егер бала досына адал болса, оған нағыз азамат деуге болады. Если ребенок верен своему другу, то можно сказать, что он настоящий человек. Егер ағасы немесе әпкесі інісін ойнатса, оны бақса, жақсы бала болады. Если старший брат или старшая сестра играет с младшим братом, присматривает за ним, то он или она хороший ребенок. Егер бала өз уәдесінде тұрса, ол ел мақтайтын бала болады. Если ребенок держит свое слово, его будет хвалить весь народ. Мы нашли все соответствия между предложениями в задании 3 и строками стихотворения в задании 2. Поэтому на второй вопрос третьего задания «Қандай сөйлемдер өлеңде айтылмайды?» о каких предложениях не говорится в стихотворении, мы можем ответить «Ондай сөйлемдер жоқ», таких предложений нет. В разделе «Есте сақтайық», запомним, нам представлена таблица, в которой показано, как образуются глаголы в условном наклонении «шартты рай». Для этого от глагола в неопределенной форме отбрасывается суффикс «у» и добавляются суффиксы «са», «се». После суффиксов добавляется личное окончание. Например, «мен сыйласам», если я буду уважать. «Мен оқысам», если я прочитаю. «Мен ерінсем», если я поленюсь. «Сен сыйласаң», если ты будешь уважать. «Сен оқысаң», если ты прочитаешь. «Сен ерінсең», если ты поленишься. «Сіз сыйласаңыз», если вы будете уважать. «Сіз оқысаңыз», если вы прочитаете. «Сіз ерінсеңіз», если вы поленитесь. «Ол сыйласа», если он будет уважать, или она. «Ол оқыса», если он прочитает. «Ол ерінсе», если он поленится. «Біз сыйласақ», если мы будем уважать. «Біз оқысақ», если мы прочитаем. «Біз ерінсек», если мы поленимся.
Сендер сыйласаңдар, если вы будете уважать. Сендер оқысаңдар, если вы прочитаете. Сендер ерінсеңдер, если вы поленитесь. Сіздер сыйласаңыздар, если вы будете уважать. Сіздер оқысаңыздар, если вы прочитаете. Сіздер ерінсеңіздер, если вы поленитесь. В вежливой форме. Олар сыйласа, если они будут уважать. Олар оқыса, если они прочитают. Олар ерінсе, если они поленятся. В четвертом задании, глядя на образец, надо сравнить два текста и написать подобные. Итак, что мы видим? В обоих текстах говорится о том, как стать хорошим человеком, но в тексте с левой стороны глаголы находятся в условном наклонении «шарт-тарай». В тексте с правой стороны используется модальное слово «керек» – «надо». Меніңше, жақсы бала болу ортаға байланысты. По-моему, быть хорошим ребенком зависит от среды. Мысалы, сен еңбекқор баламен дос болсаң, сен де еңбекқор боласың. Например, если ты будешь другом с трудолюбивым ребенком, и ты будешь трудолюбивым. Егер сен сотқар баламен дос болсаң, сен де сотқар боласың. Если ты будешь другом с хулиганистым ребенком, и ты будешь хулиганистым. Меніңше, жақсы адам болу үшін ересектердің ақылын тыңдау керек. По-моему, чтобы быть хорошим человеком, надо слушаться взрослых. Үлкенді сыйлап, кішіге қамқор болу керек. Надо уважать старших, заботиться о младших. Сонда жақсы адам боламыз. Тогда мы будем хорошими людьми. Какие тексты мы можем написать по данному образцу? Меніңше, жақсы бала болу ортаға байланысты. По-моему, быть хорошим ребенком зависит от среды. Мысалы, сен жақсы оқитын баламен дос болсаң, бірге кітапханаға барып, сабаққа дайындалсаң, сен де жақсы оқитын боласың. Например, если ты будешь другом с хорошо учащимся ребенком, вместе пойдя в библиотеку, если будешь готовиться к урокам, ты тоже будешь хорошо учиться. Егер сен жаман оқитын баламен дос болсаң, сабаққа бармасаң, үй тапсырмасын орындамасаң, сен де жаман оқитын боласың. Если ты будешь другом с ребенком, который плохо учится, если не будешь ходить в школу, если не будешь выполнять домашние задания, ты тоже будешь плохо учиться. Меніңше, жақсы адам болу үшін ата-ананың сөзін тыңдау керек. По-моему, чтобы быть хорошим человеком, надо слушаться родителей. Ақылды, сыпайы, мейірімді, жомарт, еңбекқор болу керек. Надо быть умным, вежливым, добрым, щедрым, трудолюбивым. Сонда жақсы адам боламыз. Тогда мы будем хорошими людьми. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!